Assalamualaikum pemirsa. Kali ini kita akan mencoba mancing di spot Sei Deli, yaitu dekat kanal Negeri 13. Oke, saksikan keseruannya di mancing Sei Deli. Lupa like and share. Dan baung pemirsa, nampak baungnya nih sangkut kayaknya ke kerakar ke plastik. Pemirsa, aspatilnya pemirsa tajam nih, ini kena
demam misalnya. DBD. Dia habis makan sangkut-sangkutnya kayak bambu-bambu itu pemirsa. Namanya baung akar nih. Oke pemirsa. Ayah pemirsa. Telak kali makannya. Makannya dalam kali pemirsa. Alhamdulillah 3 ekor udah. Pemirsa, mancing sore ini kayaknya bendol semua ini. Cuma kita yang dapatan. Pemirsa, banyak ini rame yang mancing pemirsa. Ya. Wah itu bangkerang putih, barang halal. Lagi lempar pancing. Nah tuh. Oke. Wow, itu umpannya lain tuh. Bacaan yang lain. Hut. Yep. Oh. Strike itu dah. Saudara. Sampah saudara. Sampah saudara. Sampah saudara, sampah. Sampah saudara. Ya, sampahnya sampah bercampur tembak apa? BH saudara. Waduh. Saudara, akibat orang buang sampah sembarangan ini ya. Aduh. Saudara. Ini biar agak di saudara dapat. Bukan main saudara.
pemirsa, ikan gabus pemirsa, ikan gabus. Pemirsa, pemirsa. Ikan tawes pemirsa. Tapi masih pakai pempes pemirsa. Ikan tawesnya. Oke. Alhamdulillah. Mantap.